Kua tīmata ngā whakaritenga mo te whakataetai kapahaka ārohe mo ngā kura tuarua, he kaupapa ka tū motuhake i te Polyfest mo te wā tuatahi. Koirei te wā tuatahi. Ko te tino puitake, ko whakatūhia i runga no i te tono a ngā kuraka i te wahanga tuatahi. Kia whakatutuki pai ai te wahanga nei, ki te pai aru ki te komiti a motu nei. Hei te rāhoroi whakataetai ai ngā kapa o te wāhanga tuatahi o te Polyfest, i runga i te mōhio ko ngā toa ka whakakanohi i a tāmaki ki ngā whakataetai āmotu. He whakataetai kāinga rua i te whakakoretanga o te kaupapa i te pānga o te parekura i o tautahi. Ko poe ake tēnei kaupapa. I runga no i te parekura o tautahi, ana ko whai wā ki te whakatau i te rāhuatanga kia tatau, ana, ko keike mai ki tēnei wiki ki te whakatutuki i te rāpai aru o te amotu. Hei tā Hammond matua, māngai o te kura o te kapunga, ahakoa ngā pauritanga o te wā, e tika ana kia tū te whakataetai mō ngā tamariki i whakaheke tōta, i whakapau kaha mo te kaupapa. Me tū kātika. Haina no nā te whaiwāhitanga ki ngā whakataetai amotu. Hoi anō he whakanui ki ngā mahi ko whakapau urawera e ngā tamariki i roto tonu i te waru wiki kua hipa. Hei a pōpō, hei te haurua mai te iwa karaka i te ata timatai ngā mahi. Te kaumātoru ngā kapa ka whakataetai ki te whare tapere o Vodafone ki Manukau. Hania Douglas, Te Karere.